Salut zot tou! A lokazion Ramadan, vwala nou reset gato banann bien fasil. Pou sa reset la, nou bizin set banann mir, sis gro kwiyer disik, enn dizef ki opsionel, de tas lafarinn self-raising, trwa gro kwiyer lapoud dile, enn gro kwiyer gro lani, enn ti kwiyer lesans lavani, demi ti kwiyer bikarbonat, enn ti pinse disel e delwil pou frir. Pou koumanse, kraz banann mir e azout disik. Azout enn dizef, enn gro kwiyer gro lani, enn ti kwiyer lesans lavani, enn ti pinse disel e melanz li bien. Azout trwa gro kwiyer lapoud dile, lamwatie ti kwiyer bikarbonat, de kap lafarinn self-raising e melanz li bien. Nou invit zot pou chek nou bann lezot reset espesial pou Ramadan. Frir li lor dife mwayin ziska li vinn maron dore. Nou espere zot finn kontan sa ti reset bien sinp la. Vwala ankor de reset an kreol morisien. Mersi e a la prosenn.